ពាក្យអំពីសត្វគោជាភាសាអង់គ្លេស Cow vocabulary horn horn ស្នែង hump hump បូក tail tail កន្ទុយ castrated bull castrated bull គោដែលគ្រាវហើយ hoof hoof ក្រចកជើង dewlap dewlap សាច់ធ្លាក់ក្រោមក bull bull គោឈ្មោល cow cow គោឬមេគោ calf calf កូនគោ beef beef សាច់គោ veal veal សាច់កូនគោ to moo to moo ស្រែកយំមក to eat grass to eat grass ស៊ីស្មៅ to gore to gore ជល់ to mate to mate ពាក់គ្នា